Мӑн асаттесемпе асаннесем пирӗн валли нимпе виҫейми тупра хӑварнӑ. Хальхи вӑхӑтра вӗсем районсенчи, ялсенчи музейсенче упранаҫҫӗ. Кунти кашни экспонат аваллӑха уҫӑмлатма пулӑшать. Ҫитес кӑларӑмра ҫӳпҫе пирки каласа парӑпӑр. Унта мӗн упранӑ, ӑна мӗнрен тунӑ. Пуш уйӑхӗн 31-мӗшӗнче 18 сехет те 45 минутра курма пултаратӑр.